Karbi Nilimon Pipi Pinibirta Arjuponika লাখাই করফ নীলিত এমএসি কনস্টিটুয়েন্সি के पार्लो चौकी होला हाई स्कूल पाथुआ क्लाम आलो केचेंसी एपीएचएलसी यूथ कॉन्फ्रेंस के पामानपन जांगमिपोनी फाइपली आर्नी नीलिप एमएससी कॉन्स्टिट्युएंसी के पार्लो मेनी स्टेडियम आलों केचेंसी एपीएचएलसी यूथ कॉन्फ्रेंस के पामानपन बांगसोंगमाया लंकाचे तंगदुन जाय काथर राजेश तिसो सेमसन तेरन केएसए सारकिरी रंगफार राजेन तिमुं बिक्रम हांसे कुरसिंग तिमुं आलांगली तुमचे तंगदुन पेन रात आफान जुमेसेन आलाम थानपाचिनिपन लापेनपु एपीएचएलसी प्रेसिडेंट जाय काथर पेन रात आफान 6 शेड्यूल आपुथा क्लारडाक पेन थानपन लापेन के एपीएचएलसी असोंग आकेमांग के हेम्प्रेखेनलो लापेन आर्टिकल 244 ए केमांग चुनचेटिक के काचेसोंग इंग तंते लापेन कादो कवे कार्बी आराता निंग काचिबी आकेनांगसों आथेनन इलितुम के दोबम कार्बी आंगलों किविरजी आंगरिंग थेपिक आथे बंगो सेना आतुम आफान दिमक्लों के पेकजी आफानसी काचिसिक दो Itum kecengsi APHLC pen ke youth conference abang ke kecengsi lo APHLC kon general conference mang batai dulu bang batai polo dan non bang ke nitum batai youth atum dia abang pini kecengsi lo la pen son thak si along prekta do dam bom jilang conference po bang galilo morning along prek do po ba son ta meeting ke the do bom jilang Ini na bang so no kay to mate tum kan distancing lo di masa distancing lo tum la Karbi Anglong la West Karbi Anglong la di mahasau kan ang to lo ini West Karbi Anglong di mahasau la pen along tin ben do erlo pini ke amu apai ni dira pini ke suri hini so se chot Akan abang so nan tum la Anglong kay mate tum dia kecirai kom dia pan dia sai na tum la ina tum dei asai ke deng bonji ke la ke itunge democratic country lapen ke itung parliamentary system si parliamentary struggle pulo pa athema parliamentary candidate pulo te hile pen akarbar le lo hile pen gele ka hai unne thek lor lo ke di ke hai ji gali kerem nun thulok lo ke eme thanga detta bang phanchi pi thunang et lo ke la hile pen po la sinon ke ni tung hile kai bong pen ge kai chok kai theng ben claim ke lo election je pe hai vek nang la helo ako karbi atum ta party hala so party thi ka hai bo pamale ka ninge je pe the nai putakali lata ko pia party lo ka hai ko sona party la dak munitum la sila rata tum da mata nei bjp hai det alang ta pula ta di abinong bjp hai det alang ta pu ki pu to he di bongwesana hai det alang ta pu yat bet lo la bang so kedam chang la West Karbi Anglong lo kasi song mo na to na bang so ko man ang khatek bing chek thak la be non ke kusam ning sina to lemon bo non nerkep arni si ako case hearing do tuji pusipu la bang tro to phat la pen nelia mata pen ako bail and tunanji akapre ka case ko nili phanan pe bon tu dia ke so ko pia case lo nei bongo sena pu dia report pu arko seta bongo sena pu me la ke di KPLT pu ta pu bom lo gente KNLF pu ta pu bom lo UPDS pu ta pu bom lo Ulfa pu ta pu bom lo la tum han ke la bongo sena tu mang pu nang ne pu ga arondri la ke ala da hala tum da bongo sena do ko bosi non afspa ke do ilubo non West East Karbi Anglong afspa dolang ke di non MCC Vice Store Program Amai Karbi Anglong District Congress Committee Lapen DMCC DYCC DNSUI atum chepater piponsi Phuloni Congress asai hem along maikang nipon labangso along BJP arachari asong atum sitami heno lapen APHLC asong atum sitami hengno pusi ke jong pedupon jangmi poni phaipli arni Karbi Anglong District Congress Committee atum penchepater piponsi MCC Vice Store Program Amai Phuloni Congress asai hem along mai peman pondu non kivangji arni sitami along ahabar along sitami lapuson amaya bang paman pon bomji pusi pachetak pon lapen labangso amaya longka ningje pon ke BJP ratchari asong atum ke claim ke dam chok chepin lapen APHLC asong atum rat aphan chongthui chobai atum lapen re-election kilik ke pa doji pu kaningje ver alam ke non ke dorap joy lake kaningje thap alam lapen thu Phuloni local EM ke dam tang arni Perang ke atum aphan ke ther ke hap ke rad aphan ke lang thekji abang kali lapen MLA sitami munit aphan
Ketheng ke chokji pukaning je MLA apun kali pusi karbok pedupon. Labang Somaya long Puloni constituency pen kedam tangar ni MEC election kachetan dun abang pu Dorsing Singnar lapen Sumronghang Vidya Singh Rongpi Asok Teron lapen kaprek kethe kiding atum sitami chetong dun si bang pharo phoso se rat atum chetong dun si labang Somai mesen ing samjin pen pachun pon. Puloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News. District Congress Committee si Hilchar si Soma MSC constituency tin mate Mandal Congress tin no ka home leader party hoye ka home leader so program ke Mandal si 2 तारीख पे 11 तारीख लेके 2 अप्रैल पे 11 अप्रैल लेके continuously Mandal tin ka home leader Mandal Congress tin no ka home leader ya program itu program masuk apa tu nama itu itu kitengsi ke 2 तारीख पे 2 तारीख के बाद मंदिर नौमती होमस्ती tapi hati bela bang Muhammad tapi ini तारीख के बाद के ada waktu melakukan dia misi homosti hati bela bang langhin misi asal si fini bang auragat tapi Loni MSC homosti morning level morning lo auragat bang isu terjadi hati bela ini time Loni Ena bawa MSC juga bawa soy tadi kan luar Maduri MSC tapi hat tadi kan bawa Deupani MSC constituency tapi Suruputara MSC constituency tapi hat tadi kan bawa Bukadan MSC constituency tapi Suruputara Porjan MSC constituency 9 तारीख के बाद होंगे अंकेर लगे अंकेर MSC constituency लगे सिंहासन MSC constituency लगे 10 तारीख के बाद होंगे MCD MSC constituency लगे निर्वाचन MSC लगे DMC के KCM 11 तारीख को पहले ना Yang kata MSC constituency bang, misi pasal misi sih, jadi kalau bang, lebih nani. Karlitang Vidya Singh lekthe ahem along hem isipian perang ke amai ke phapon. Kedamdang theraponi phaing kora near cap arni Karlitang Vidya Singh lekthe achor asar piasar bura ahem kache dam ahut Karlitang Vidya Singh lekthe ai kakleng aphan karbok tekang alam hem I hum pen lamklar chipi ponrinti Lason si alangli Karlitang Vidya Singh lekthe ai kakleng aphan chokche pu akoi kipi tekang ke chokche pusi Karlitang Vidya Singh lekthe asar pi asar bura ai aneng lapen hem isi arado an sitami chokche pusi lamklar chipi ponlu Lason si Karlitang Vidya Singh lekthe asar bura asar pi atumpen puthot chewang thunang alang lapen alang likai atengdak nang chidodun thim nangji wangwi pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kache chakpon woreng awar saisitami pilong le dak chewang popu ansi pilong ji puta choning ripon Pini media korte tumpan joropar piglo ladak puthot alang tuma puthak lam klara long maka umri thagapo asia hoklo nili bangke purial puali tema bate purial son nili piasang kang penak amase ahok bangke ili tum karbi kur photum ke penan sopo chupi lapan ili song jera tum phanda bang phan lodun lapan bang supi setaili wan la kusi sepi seroi sepadon seroi lo si penan sopo yang se chupi tang lo pulo tang te hala ili api apo cikrong tu bangke hala daga hema putha kalam ki freedom rom hoya bangke
kalida nang po badua aswang jir ba apia potom seta niligi pudun je bangke hadak boce dun tang lo plong te hadak pajangre tadukok je pahemerok tadukok je jangre akurawe iduga kurawe lapen kisung akurawe puason dak takse badu ta pajangre re bangawe pahememe bangawe lasi hala solong le pudam lo plong te hadak kile hemalong si un ana bangke ili apia potom punon nang le dun tang lo pot sung boy seta hadak le dudunon thak dunon hadak si thidunang po jangonang po apen hadak si plang seta plangonang po kaprek akam sumar lo pacar li pandang lok ang tonta hadak si klem pidunang po bangse ili apia po dum bangta ningje dun nang jima pusinili bang mathadam tasigado ka wedak Karbi Anglong matela so a channel kilang rada tumpanan stame tuning rilo alang litum cepa dontang lo pot karlitang bidasing lekhe abang ledak alang lipan kiti ke war lakwa hormu kali sayok jepen ilitum long rilong para joine tadocet lo lapen ke hoitu alang lita lekhalo mene ilitum thegonde da lo hala ana bangke punoi ilitum aphan ilitum long nang cekka kang dak lo lasi hala acor tom bangke dak alang litum somar bahini do kusiku hala so somar tom phan uranang ji pathe nangi pading nangi pathek nangi pare nangi polong te la swa hem arit la swar bung ar phe mate la swa lek phe hem si momo tahala usumar bahini bangta lek phe bang si dover nangi mohera lang litume pu dagyong si dode de lo polong te borang war sai bangta nilitum samenang tuning ri pidun thek theda ji ola bangka hogalam lo yong si dak dode de lo polotang te kachi pu parara dalam kali laso supi hai bala nia bangsta mokumanne akur ka preka hem jong si boche don thurong pulotang te hala bangta hala so somaratum stame kopi go sonone bo iga pot bo ang ula sonta do Kisan Morcha BJP KDC atumpen District Executive Meeting amai Japra langso Cultural Complex along Kepadupon Jangmi poni phaipli arni ada por phai crazy apor malompen lakhain kora hini sarupathar MEC constituency ke parlo Japra langso Cultural Complex Tora Sarthi Auditorium Hall along Kisan Morcha BJP is Karbi Anglong District Committee atumpen District Executive amai Kepadupon Kisan Morcha BJP is Karbi Anglong District Committee Mephu Mongol Singh Hansik Kacher Abdun Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpipen BJP alama Pangjarpon Bangso amaya long Mongol Singh Hanse pen cepahem phupon along alohi sarpo ahman pen Roland Killing Meipu BJP EKADC Jiten Kathor Secretary Sarthe Ingti Bapuram Rongpi VP Bijen Difusa Clory Ingti pi atum pen chetong dun pen District Executive Meeting amai mesen pen pachun pon Bukajan pen Sarkurube Karbi Anglong News Prangsi pinila bangso Kisan Morcha District Committee Executive Amelong labang so puthak nilitum ka chingwai ponji lapen kiwangji arni aphan ki claim ponji puthak nili thethini nang tum thengnu ningji lasinang tum kadu kawe pitila bang so nang litum kidwana channel kelanga korti lepen angji ratum an same nilitum District Kisan Morcha hinpen ningkang sama kardom pajiri lo kardom lasi nilitum akimang lason halo Bharatiya Janata Party labangso asongalong labangso kachirap kethetan mate morcha nerkebdu morcha nerkebang bong penke kechengsi mohila morcha tumbang executive doigalo lasi pini nilitum second bange kisan morcha tum doiglo lapenako ki bangji tarik kebarni bange yuwa morcha tum doigpo lasi labangso mo penilitum pini labangso amelong jasimet ilitum kachingwai ponji la penilitum kimangela hello je labangso Bharatiya Janata Party labangso government rolling bomb aporhood pini kado kabe labangso is Karbi Anglong district angkang matela kheti bati ka chukle matum han an pinilitum kipangri ponji aphan lapen sorkar pen ko pisi ki pi ki pajir lahaya puthak laso awareness lapen ke lahaya puthak kado kabe rong atok anur labangso ki ponji aphan senilitum pinil jasmera dak chingwai poniji ini labang so amayelong nilitum inut bahini phan ka chupha gedo sita jasmet CM phan chuphalo sita CM bang awgreng mi penajok langli pini na chitong de tet po la se langli tum chingwai chingsai pen si nili phan
apa cini iglo je nang tum organization la bang so ame along nili nang dunu det po nili ogreng me poi fit sitame nang li tum la bang so district committee parent body president apansi nili tum ang chito dun po se alang li wang igji la pen alang li district committee da president la pen ke medical board a chairman alang li pansi nang chito dun po si nili pan apa cini do